Timlilit. Timlilit d annar n lfen. Timlilit d ismawen si ccfaya d udmawen n wass-a. Timlilit, leḥbab, imdukal d ssamɛin i wass-agi n letnayen, wis 21 deg waggur n yennayer deg useggas n 2013, ilmend-nwen ar tmacinin Rabeḥ Telǧun. Ar usawaḍ ilmend-nwen, Suɛad Gassi, mi tamdakelt-nneɣ Naǧat Sɛid, attan deg ussan n imuras, ad s-nini, ncallah ad testeɛfuḍ akken ilaq lḥal. Leḥbab, imdukal d ssamɛin, anda tebɣum tilim, sslam n Rebbi d ameqqran fell-awen. Anṣuf yes-wen ar wuṭṭun-agi amaynut n tedwilt Timlilit i tebɛem yal letnayen lawan-agi, anda i tuɣem tanumi tettabaɛem-d daymen ameslay akk d ifennanen i d-teɛraḍ temdakelt-nneɣ Naǧat Sɛidani. Tmeddit n wass-agi, imdukal-nneɣ, kra n win i ɣ-d-ittabaɛen lawan-agi, ameslay ad yili d yiwen ucennay i ɣ-d-yusan deg lwilaya n Bumerdas. Neɛreḍ-d afennan Saɛid Kisa si tmeddit n wass-agi, ad nemmeslay yid-s ɣef waṭas n leḥwayeǧ, ladɣa yiwet n lḥaǧa i yesɛa akkagi deg ccna-ines, d ayen yufraren, neɣ d ayen i izaden s waṭas. Annect-agi d lmusiqa, imi ixeddem lfolklor, umbeɛd deg umaynut n 2012 yuɣal ar lḥaǧa nniḍen, i wakken ad teẓrem d acu-tt lḥaǧa-agi neɣ d acu-t ṣṣenf n lmusiqa-agi i ibeddel. Qqimet-d yid-neɣ. Tazwara, ad s-d-nini lɛeslama-inek i ufennan neɣ i ucennay Saɛid Kisa, s lɛeslama. Iselmek. Tanemmirt mi tqebleḍ lɛerḍa-nneɣ ass-agi. Tanemmirt i kenwi i ɣ-d-iɛerḍen, i ɣ-yeldin tiwwura. Tanemmirt i umaṭṭaf-agi n Tubiret. A wen-iniɣ lmulud amerbuḥ, aseggas ameggaz. Allah yesselmek. Akk am kemm, am wid yellan, Rabaḥ. Di la technique, d Imaziɣen merra, dayi neɣ di berra di tmurt, ass-nni, aseggas ameggaz. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aseggas ameggaz i keččini, kra n win i ɣ-d-isellen deg lwilaya n Bumerdas, kra n win i ɣ-d-isellen akk deg tmurt-nneɣ, ad k-d-nini daɣen lmulud, ncallah amerbuḥ i keččini, akk i ssamɛin, anda bɣun ilin. Ad nebdu ihi yid-k ameslay, Mass Saɛid Kisas, yella win i k-yessnen, balak yella win ur k-yessinen ara. Ad d-nehḍer akkagi fell-ak d acennay, seg melmi i tebdiḍ ccna, bac ssamɛin ad sɛun akkagi tikti neɣ l'idée fell-ak. Akken ad sɛun une idée, tura ccna, yeɛni, zemreɣ ad m-iniɣ qrib ur tt-id-xtareɣ ara, c'est, am akken c'est un don du ciel. Netta i k-id-yextaren. Akkagi qqaren. Anɛam. Yesɛa lmuhiba akka, un don akkaya, ad t-yexdem kan dayen. Cfiɣ-d déjà, cfiɣ mi lliɣ mecṭuḥeɣ akka, ya, lliɣ yettawi gma akka d ameqqran akka, ttawin-d akka un tourne-disque akka. Cfiɣ lweqt-nni lliɣ ttḥessiseɣ, c'est des tourne-disques i yellan akka, ya, les années, lawan-nni, les années 70 akka, ya. Ifnan même, umi cfiɣ, yella Sliman Ɛazem, Rebbi ad t-yerḥem, Sɛdawi Ṣaleḥ, Anɛam. Anɛam, ih, dagi. Yella Akli Yeḥyaten, llan Lḥesnawi, enfin, les années 70 d wigi i yellan akka, ya. S widin, ssneɣ acu-t ccna n teqbaylit, umbeɛd, plus tard, nuɣal ɣer lxedma-nni, axdem lmusiqa s bidun tnezzit, akka, akka. Amek i bdan akk yetsemma ifennanen neɣ lɣaci s leḥwayeǧ-agi timecṭaṭaḥ, bac ad leḥqen cwiya cwiya, ad uɣalen ad xedmen lmusiqa neɣ ayen izaden. Din lweqt-nni ulac, bien sûr, ulac akka les moyens akkaya. Nebda akka s giṭart akkaya, umbeɛd tuɣal lɛebd ma yeẓra, yewwi-d iman-s akkaya. Ad yuɣal ɣer la poésie, umbeɛd ad yuɣal ad yessekles kra n tesfift akkaya, ad yenregistré kra akkaya. Akken. Ad d-iniɣ kan, Saɛid Kisas, ccɣel PM, parole, musique, i txeddmeḍ, kečč i ixeddmen isefra, d kečč i ixeddmen aẓawan, neɣ d kečč i ixeddmen lmusiqa? Zik lliɣ akka, ttqeṣṣireɣ akka la guitare akkaya. Ttḥawaleɣ akka, ttfaraṣeɣ akken ad xedmeɣ akka une musique ur zemreɣ ara, plutôt les paroles ur zemreɣ ara. Umbeɛd, avec la suite des événements, ḍrant leḥwayeǧ, akka nettwali. Anɛam, bnadem ma yettɛici, as-d-as daɣen tikti. Umbeɛd, tout d'un coup, akkaya, voilà, xedmeɣ isefra, xedmeɣ akka iman-iw. Mais ça ne veut pas dire mi xedmeɣ isefra, ur ḥwaǧeɣ ara isefra nniḍen. Ma ufiɣ isefra igerrzen, f leḥsab la personne, f leḥsab n ccexṣiya-inu, f leḥsab la personnalité-inu, parce que lfen qrib am le théâtre, c'est-à-dire, yezmer yiwen ad yi-d-yefk un texte, ad yi-d-yefk akka tamedyazt, akka, ma tusa-d ara deg le personnage-inu, zemreɣ ara ad tt-cnuɣ. D ṣṣeḥ, imi qqaren-d aṭas ifennanen, bnadem neɣ acennay ad iɣenni lḥaǧa mu d-yettḥussu. Ad iɣenni lḥaǧa, balak ttɛicin s warraw n tmurt-is, neɣ ad iɣenni isefra i t-iḥuzan netta, yezmer ad sen-imudd ṛṛuḥ. Ah, d tidet akka. Akkagi. Ad irḥem Rebbi min, d tidet. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ kan, bac ad ẓren daɣen leḥbab d ssamɛin, acḥal les CD i tesɛiḍ deg umarci? Tisfifin, sɛiɣ yiwet, sufɣeɣ-tt-id tamezwarut, sufɣeɣ-tt-id en 92, tina tella deg umaṭṭaf wis sin, n tmurt-nneɣ. Tasfift tis snat, sufɣeɣ-tt-id en 2000. La troisième, en 2013, ay werɛad i d-teffiɣ. Attan werɛad teffiɣ sur marché. Ak les éditeurs, ad nwali, ad nẓer. Ana. Mi d-tusiḍ seg lina nesla kan, leḥbab imdukal d ssamɛin, uxeddim i yexdem ucennay Saɛid Kisas aseggas n 2000. CD txedmeḍ aseggas n 2000. Nehḍer akk yid-s belli lḥaǧa i txedmeḍ deg-s, lḥaǧa n lmusiqa d lfolklor. Lmusiqa d ayen i izaden s waṭas. Ad nruḥ ad nsel yiwet gar tezlatin i txedmeḍ deg CD-agi n 2000, wagi teqqareḍ-as tizlit Idurar n Ǧerǧer. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay d irgazen. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Akken s-yenna uzger ɣer Rebbi d atmaten. Wi refden yid-s aglumen ay d-imennan. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay d irgazen. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen ttzuxxuɣ. Acḥal cebḥen idurar n tmurt-nneɣ, ladɣa deg ussan n ccetwa, ma rnan uɣalen mellulit s udfel i d-iɣlin fell-asen. Cebḥen ayen din idurar n tmurt-nneɣ, neɣ ala? Cebḥen aṭas, cebḥen yirgazen i nesɛa daɣen. Anɛam. Tilawin i nesɛa. Anɛam. Cebḥen yirgazen-nneɣ, tlawin-nneɣ, cebḥen idurar-nneɣ, tecbeḥ akk tmurt n Lezzayer. Ncallah daymen ad teqqim akkagi d tamurt igerrzen s warraw-is, Mass Saɛid Kisas. Ad d-iniɣ kan lɛeslama i tikkelt nniḍen i leḥbab imdukal d ssamɛin. Tettabaɛem-d uṭṭun amaynut n tedwilt Timlilit srid ɣef lemwaǧi la FM umaṭṭaf n Lezzayer si Tubiret. Lɛeslama-nwen ihi tikkelt nniḍen imdukkal i ɣ-d-isellen lawan-agi, lɛeslama-k i tikkelt nniḍen a Mass Saɛid Kisas, yiwen ucennay i ɣ-d-yusan deg lwilaya n Bumerdas. Nesla-d i tezlit Idurar n Ǧerǧer, i k-iqqar umeddakel-nneɣ Samir belli idurar-nneɣ sɛan sser. Deg l'album-agi txedmeḍ aseggas n 2000, nesla seg la musique neɣ lmusiqa, txedmeḍ-tt akk style folklore. Lweqt-nni, déjà, le numérique, ayen mazal werɛad ur d-newwiḍ ara ɣur-s. Xedmeɣ folklore, en analogique, bien sûr, akkaya, d ayen twalaḍ, même le son par rapport n tura, yemxalaf cwiya. La xedmeɣ, imir-nni xedmeɣ d folklore, u tura beddleɣ, enfin, mačči beddleɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ ajdid akka cwiya, akka, deg la musique kabyle, akkaya, j'ai amélioré lxedma. Amélioré-tt mliḥ, l'album-a txedmeḍ, i tettheggiḍ akkagi 2013, umbeɛd ad nuɣal ad nehḍer fell-as. Ad neqqim kan album-agi n 2000, anda i tɣennaḍ f JSK. JS Kabylie, xas akken la txeṣṣer, u baqi mazal ad nɣenni fell-as. I tura yiwen ma yettsupporti l'équipe, ad tt-yessupporti terbeḥ neɣ texṣer, neɣ ala, Mass? Akken. Neɣ ala, Mass, neɣ ala? Teǧǧet-as abrid, imurar ɣer wennar, rnut-as ddabex, teǧǧet-ten ad yurar. Teǧǧet-as abrid, imurar ɣer wennar, rnut-as ddabex, teǧǧet-ten ad yurar. Teǧǧet-as abrid, imurar ɣer wennar, rnut-as ddabex, teǧǧet-ten ad yurar. Usan seg idurar ad kksen f ulawen, yiwet snat deg unnar, JSK deg idmaren. Usan seg idurar ad kksen f ulawen, yiwet snat deg unnar, JSK deg idmaren. Uxedmet axeṣṣar, s d lferḥ umaziɣ, s ujewwiq d ugiṭar, ṣṣbeḥ d lsiliɣ. Teǧǧet-as abrid, imurar ɣer wennar, rnut-as ddabex, teǧǧet-ten ad yurar. Teǧǧet-as abrid. Ad d-nini kan afud igerrzen i terbaɛt n la JSK deg les matchs i d-iteddun, bla ma nettu daɣen ad d-nini afud igerrzen i terbaɛt-nneɣ taɣelnawt ay ileɛben azekka akked Tunes. Ncallah umi nessaram rrbeḥ, ad tessefreḥ akk Izzayriyen anda bɣun ilin. Ad nkemmel yid-wen ihi tadwilt n temlilit, ad nuɣal ar ucennay Mass Saɛid Kisas, ad nehḍer kan f lmusiqa. Amek ak-d-tas akkagi l'idée wakken ad txedmeḍ, par exemple, la musique am tagi? Imi, amek i d-tenniḍ seg lina, c'est un don, teɣriḍ ara keččini la musique? Ah, j'ai fait, aql les années 80, aql qelbeɣ ɣer la musique, lliɣ ɣer Alger. Ufiɣ ara, umbeɛd kecmeɣ l'Andalous. Parce que normalement, nekk ilaq-iyi ad xedmeɣ du rock. Même les années 80. Lbal-ik yebɣa ad txedmeḍ la musique n rock. Lweqt-nni ulac les moyens akken, pour les guitares, pour akken ad teɣreḍ, et cetera. Ufiɣ, kecmeɣ l'Andalous, xedmeɣ واحد 4 mois kan, umbeɛd tarbaɛt-nni l'Andalous, qqaren-as Bufunun Ziryab, akka. Umbeɛd beddlen le siège akka, ya, yebɛed fell-i, ur k-yesɛud ara lḥal. Ur yesɛud ara lḥal. Sni ḥbiseɣ ara, c'est-à-dire, j'ai eu l'occasion de fréquenter akka les profs de musique, akka xedmeɣ yid-sen. Yella cwiṭ, yella cwiṭ. Yelha. Yeɛni ɣas ur teɣriḍ ara akkagi la musique, ad d-teɣriḍ, tkemmel leqraya-nni, mi annect-agi ur yelli wara d ugur ar ɣur-k, i wakken ad testeqsiḍ, ad tnadiḍ, ad truḥeḍ ad testeqsiḍ wigad-agi yeɣran akka la musique akken ilaq lḥal, ad d-tlemdeḍ sɣur-sen, ad txedmeḍ lmusiqa icebḥen s waṭas am tagi. Akken. Ad d-iniɣ kan i kra n win i ɣ-d-isellen belli lmusiqa i yexdem deg l'album-is ajdid d ayen izaden s waṭas, ad d-qqimen kan yid-neɣ i wakken ad s-d-slen, ad slen i cwiya, ad ẓren belli d ayen izaden s waṭas. Ad nsel cwiya i tezlit tis tlata deg l'album-agi n 2000, Ur nerbiḥ. Wali ur nerbiḥ, nxemmem nekkini. Fell-as kan i wejriḥ, nuneɣ-d deg iri. Wali ur nerbiḥ, nxemmem nekkini. Ur nerbiḥ deg wasmi nemsefraq, ncallah rrbeḥ, nessaram-it akk i kra n win i ɣ-d-isellen lawan-agi deg ṣṣenf n sentimental. Ad nkemmel kan kagi s tezlit tis rebɛa i yellan deg l'album-agi n 2000, i wakken a Mass Saɛid ad nruḥ ad nehder f l'album-ik amaynut. Kulci d-yettali, s aqerru icab, kulci d-yettali, ɛerqen ula d leḥbab, iṣaḥ-iyi-d imenṭi. Ɛeddan lesnin, wiss ma tecfiḍ fell-i, jemɛeɣ cwiṭ tudrin, wissen ma terǧiḍ-iyi. Ɛeddan lesnin, wiss ma tecfiḍ fell-i, jemɛeɣ cwiṭ tudrin, wissen ma terǧiḍ-iyi. Ɛuhdeɣ-kem f tuɣalin, ddunit-iw d kemmini, heyyi kan s iman-im ad tedduḍ yid-i. Teslam-d yid-neɣ leḥbab, imdukal d ssamɛin, kra tezlatin tiqdimin, nezmer ad d-nini tiqdimin imi 13 iseggasen i iɛeddan f 2000. Tiqdimin, l'album 2000 i ucennay Saɛid Kisas, i ɣ-d-yusan akka ad d-smektiɣ deg lwilaya n Bumerdas. Nniɣ-d ayen i izaden deg ucennay-agi d lmusiqa i yessexdam, imi tetbeɛem-d akka lmusiqa folklore, même Samir teɛǧeb-as s waṭas, inek tezzuzen-iyi lmusiqa-agi-inek. Ad k-d-iniɣ a Samir, qqim-d yid-neɣ keččini d yimdukal d ssamɛin, ad teẓrem yeɛni amek acennay Saɛid Kisas ibeddel carrément le genre, style n lmusiqa. Anda d-yuɣal deg l'album-agi-ines werɛad d-yeffiɣ, yewwi-yaɣ-d akka deg-s kra les extraits, ad d-yeffɣen akka deg useggas n 2013. Deg lfolklore tuɣaleḍ ɣer rock. Amek yeɛni i d-tusa tekti? Nɛam, di tazwara nekk ttmaleɣ aṭas ɣer rock, déjà les années 80. Tellement ulac les moyens lweqt-nni, les guitares, les musiciens, il y a un manque. Même icennayen n Leqbayel, mačči aṭas i ixeddmen ṣṣenf-agi n rock, ma nekkes-d kan akka, matalan, amedya tarbaɛt Les Abranis, neɣ akka, ulac aṭas. Parce que ṣṣenf-a yewɛer aṭas akken ad t-txedmeḍ. Ṣṣenf anda llan aṭas les instruments, ilaq la musique, ilaq ad yaf les musiciens compétents, i iẓewren, ad yaf les musiciens i iẓewren akka. D ayen i ixuṣṣen. Ar tura mazal yewɛer lḥal akken ad txedmeḍ ṣṣenf-agi. Tura kkren-d, llan imaynuten akka, enfin. Même dagi deg lwilaya n Tubiret, nesɛa akken des groupes i ixeddmen ṣṣenf-agi n rock. Xeddmen surtout les étudiants akka. Les jeunes. Les jeunes, les étudiants, la xeddmen le rap, la xeddmen le rock, le blues, aṭas tura i yettmalen winat-agi, parce que tura llan les moyens. Anɛam. Ad d-smektiɣ kan belli kra n win yebɣan akka ad d-yessiwel, ad yesteqsi Mass Saɛid Kisas, gar-aneɣ kra n lweqt tzemrem ad d-tessiwlem ar ilem 26 94 14 14. D aḥric iseqsiyen-nwen. D aḥric iseqsiyen-nwen. S lebɣi-w ar d akem-ǧǧiɣ. S lebɣi-w, yiwet gar tezlatin n l'album amaynut i yetthegga deg ucennay Saɛid Kisas ad d-yeffɣen aseggas-agi n 2013. Ad d-nuɣal akka ihi, Mass Saɛid, ad d-thedreḍ cwiya f l'album-agi anda aṭas neɣ tbaziḍ mliḥ f la musique n ṣṣenf n rock. Mačči vraiment mbaẓeɣ akkaya. Tuɣac-aya asmi nettxedmeɣ, ruḥent-d akken, wwint-id la musique-nsent akken, teẓriḍ nekkni ma nxeddem tuɣac, ur neqqar ara nexdem taɣuct akka, taɣuct akka, taɣuct. Tella akka l'intuition-nni neɣ l'inspiration-nni, dinna ad d-asen imeslayen, Tikwal teddun-d même une musique, un schéma musical ad yelḥu akkaya. Umbeɛd, le schéma musical-nni nexdem-it, il faut le travailler, aru-yas une note, kkes-as, et cetera, akkaya. Ad d-iniɣ kan belli tewwiḍ-aɣ-d kra les extraits, la musique rock, tura keččini theggaḍ-ten, umbeɛd ad teẓreḍ acu ad teɣniḍ s-yes-sen. Akka, Mass Saɛid. Ad nkemmel kan a Samir, ad nsel cwiya tezlit-nni n tura s lebɣi-w, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen. S lebɣi-w ur d akem-ǧǧiɣ, ẓriɣ ula anida ma d-tekkiḍ. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-iw. Xas akken d kemm urǧiɣ, xas akken d kemm urǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhi. Qebleɣ ad ɣabeɣ ɣef wallen-iw, qebleɣ ad ɣabeɣ ɣef wallen-iw. S lebɣi-w ur d akem-ǧǧiɣ, ẓriɣ ula anida ma d-tekkiḍ. S lebɣi-w ur d akem-ǧǧiɣ, ẓriɣ ula anida ma d-tekkiḍ. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-iw. Xas akken d kemm urǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Xas akken d kemm urǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Qebleɣ ad ɣabeɣ ɣef wallen-iw. Daymen lmusiqa d ayen icebḥen s waṭas, Mass Saɛid Kisas. Ur txemmeḍ ara akka, yeɛni, ad tleḥneḍ i walbeɛḍ, win yettɣennin, ad txemmeḍ lmusiqa keččini? Ahu, xaṭi, déjà ur zmireɣ ara, ur sɛiɣ ara lweqt. Anɛam. Meɛna ur sɛiɣ ara lweqt. Parce que déjà nekkini lliɣ sɛiɣ kra wuguren akken deg lxedma d la musique. Alors, ṣafi, lweqt-ik iḍyeq mliḥ, icudd mliḥ. Même la musique i xedmeɣ, ma tella txedmeḍ, tmélangeḍ akka. Alors, j'ai dû temporiser seg 2000, ḥebseɣ. C'est une reprise i xedmeɣ, ça fait 6 mois tura, sɛiɣ 6 wagguren akka i d-uɣaleɣ ɣer la musique, ça fait après 13 ans akka. Umbeɛd, mi d-uɣaleɣ akka tura ɣer la musique, u déjà tin skelseɣ tasfift, ruḥeɣ xedmeɣ deg Fransa, l'interview-nni, mi d-nniɣ akka-ya, ɛedda amaṭṭaf wis sin. Semma aql-ak-id tqeddceḍ. Qeddceɣ amaṭṭaf wis sin, amaṭṭaf n Bumerdas, Tizi, enfin, yella leqdic. Bda yeqdec akka cwiya. Yelha, Rebbi ad iɛin, ncallah. Amek i d-nniɣ seg llina tbeddleḍ lmusiqa deg lfolklor ar rock, ad nruḥ ad nsel yiwen n l'extrait-agi i ɣ-d-tewwiḍ instrumental, ayen lmusiqa i yexdem Saɛid Kisas seg l'album-agi amaynut ad yeffɣen 2013. Nniɣ-ak, le public dagi deffir n zzǧaǧ iɛǧeb-asen akk lḥal, Mass Saɛid Kisas. Tma la musique-agi étudiée, rock, et en même temps tmélanger cwiya kabyle, yeɛni vraiment d ayen izaden. Acḥal i teqqimeḍ bac ad txedmeḍ la musique-agi? Déjà, j'avais un problème akken ad d-afeɣ un musicien, parce que ad xedmeɣ acoustique, mačči s la boîte à rythmes, mačči la robotique n texdim ara. Xedmeɣ l'acoustique, akken i d-ufiɣ le musicien yexdem, par exemple, la basse, yexdem les arpèges, yexdem les solos, kaka, difficile, ɛyiɣ ttqellibeɣ. Win i seqsaɣ, i d-yenna, yella musicien flan, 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 kaka. Finalement, ufiɣ yiwen umusicien akk ɣef i d-heddren. Wwin win studio. Asmi yekfa le travail, même yefreḥ mliḥ musicien-nni, yenna-k le travail i txedmeḍ la chanson-ayi country, c'est country américain. Yenna-d lmusiqa i txedmeḍ fell-as, yenna-k ma txedmeḍ lemzeyya, ma truḥeḍ BRTV, truḥeḍ Fransa, wi asent Fransa, akka, dayen. Ad nkemmel kan s les musiques-agi n l'album-ik amaynut, ad nruḥ ad nsel i l'extrait-agi wis sin. 36 dqayeq i yernan deffir n ssaɛtin n tmeddit deg umaṭṭaf n Lezzayer si Tubiret, tadwilt Timlilit daymen akked lmusiqa i yexdem ucennay Saɛid Kisas seg l'album-is amaynut ad d-yeffɣen akka deg useggas n 2013. Nkemmel kan yid-k a Mass Saɛid, ad nruḥ ad nsel i l'extrait-agi wis tlata i d aɣ-d-tewwiḍ. Ihi, Mass Saɛid Kisas, neǧǧa leḥbab imdukal d ssamɛin ad d-slen akkagi tlata les extraits-agi ɣ-d-tewwiḍ la musique rock, ad txedmeḍ akkagi l'album-agi-inek amaynut, d lḥaǧa icebḥen s waṭas. Ma akk imdukal-iw teɛǧeb-asen ayendin. D ayen yessefraḥen, ferḥeɣ mi ken-yeɛǧeb lḥal akkaya, ula d nekk ferḥeɣ s waṭas. Même dagi nniɣ-ak dagi deg lwilaya n Tubiret, llan les groupes ǧǧan akka i ixeddmen ṣṣenf-agi n lmusiqa, lukan zeɛma akka d-ikontakti kalbaɛḍ les groupes ama dagi, ama din ɣur-wen, ama deg lwilayat nniḍen, i wakken ad temɛawanem ayen yeɛnan lmusiqa-agi. Tzemreḍ ad sen-tmuddeḍ l'extrait, txedmeḍ yid-sen, neɣ ur tesɛiḍ ara lweqt, amek i d-tenniḍ seg-nni? Comme déjà, akken prépariɣ déjà gala le 26, ass n ssebt. Mačči ussan-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ dorénavant, si ar zdat. Pourquoi pas, ḥaǧa nezmer ad nɛiwen akka deg lmusiqa, soit d agala, d tamala, kra n tmeɣra, neɣ ad nemlil dinna, akka ad nqeṣṣer, on va changer les idées, neɣ ad nemɛawen akka, ya, pourquoi pas. Ad nexdem akk wayi, idles n tmaziɣt akk, ilaq ccna n tmurt-nneɣ ad iban, bien sûr, ad t-ndévelopper daɣen, ur teǧǧiw ara kan. D acu yessawḍen akka tura ma xedmeɣ akka le rock-ayi, walaɣ ilmeẓyen-nneɣ bdan tettun ccna n teqbaylit, bdan jebden, ttḥessisen ayen nniḍen. Alors, ilaq, il faut répondre aux aspirations-nsen, ilaq, c'est-à-dire les jeunes-ayi, ilaq ad sen-nefk ayen i bɣan, ayen ḥwaǧen. Mačči tura neqqar les jeunes-ayi neɣ ttḥessisen telle musique, neɣ telle musique, akka. C'est vrai, la musique, elle est universelle. Mais ccna-nneɣ nekkni, ilaq ad nexdem akken ilaq. Ur d-yeqqim ara le bricolage-nni tura, xdem kan, xdem kan akka, ur tɛeddi, tina ulac. Llan wid i d-yettruḥun ɣur-i akka, qqaren-iyi-d ma tebɣiḍ ad d-tbaneḍ, xdem spécial fête, nexdem akka, akka. Ṣaḥ, aṭas i ixedmen akkenni. Nniɣ-asen nekkini, ma akka xedmeɣ spécial fête akken d-baneɣ, ur d-baneɣ. C'est-à-dire, yella spécial fête, yella win ixedmen spécial fête, ad yexdem imesla lɛali, ad yexdem musiqa lɛali, neqbel, parce que nesɛa timeɣriwin, nesɛa Rebbi ad idum lfuraḥ, ncallah. Nesɛa timeɣriwin, neḥwaǧ les spécial fête akkaya. Mais ilaq lɛebd imeslayen lɛali, lmusiqa lɛali. Ad iɛetteb cwiya fell-as. Mačči kan akken, rwaḥ kan, lɛebd ad yessekles ad iruḥ. Anɛam, ad smektiɣ kan belli tzemrem ad tessiwlem ar wuṭṭun n tilifun 026 94 14 14, i wakken ma tebɣam ad d-tmuddem asteqsi i ucennay Saɛid Kisas. Ad nsel yiwet tezlit daɣen ad d-yilin akkagi gar tezlatin n l'album n 2013, tagi teqqareḍ-as Acetki. Am win yeṭṭes yezrem, yettaggaden iseɣwen. Am win yeṭṭes yezrem, yettaggaden iseɣwen. Amcic yugad yercel, asif mu yebɣa ad yerwel. Amcic yugad yercel, asif mu yebɣa ad yerwel. Ddunit qeḍɛeɣ layas, ddunit qeḍɛeɣ layas. Ɛyiɣ deg yiman-iw, ɛyiɣ deg yiman-iw. Lemma ẓrant wallen-iw, afeg ula d imeẓẓuɣen-iw, yettawin yir lehdur. Ini-as ul-iw yeččur. Mi d-iwak yemma ɛzizen, tenniḍ-in akka i d ṣṣeḥ, mi ɣileɣ kulci yefra, terriḍ ul-iw ijerreḥ. S taɣect-agi ḥlawen ad neṭṭef asiwel n Ṣaliḥa i ɣ-d-isawalen deg Leqṣer. Lɛeslama Ṣaliḥa. Malheureusement, ikufi usiwel deg weltma-tneɣ Ṣaliḥa, s-nini tanemmirt-inem d tameqqrant imi ɣ-d-tsawleḍ. Tekkiḍ yid-neɣ ɣer ilem 26 94 14 14. Ddunit ur i-tsemmeḥ, xedmeɣ deg-m laman. Ddunit ur i-tsemmeḥ, ass-a yeṭṭef-iyi zzman. Ḍurren yis-i iṣellan. truḥ yiwet, azekka tafeḍ 10. Init ma ḍayt tesserwet, init ma ḍeggen dama. Qqaren truḥ yiwet, azekka tafeḍ 10. Init ma ḍayt tesserwet, init ma ḍeggen dama. Init ma ḍeggen dama. Ẓriɣ ul-iw yettwet, ar sers ufiɣ ddwa. Ẓriɣ ul-iw yettwet, ar sers ufiɣ ddwa. Ncallah kra n win yettewten deg wul ad yaf ddwa. Mazal-iken-id yid-neɣ leḥbab imdukal d ssamɛin. Tura tizlit, yiwet n tezlit daɣen txemmeṣ seg l'album-agi-inek ajdid a Mass Saɛid Kisas, d yiwet tezlit tɣennaṣ-tt aseggas n 2000, tinna Ur nerbiḥ, iɛawed-as aẓawan, ixdem-as remix, la musique. Ad nsel cwiya, Samir, ma ulac aɣilif. Twaliḍ ur nerbiḥ, nkemmel nekkini. Kemmlet kan i wejriḥ, luneɣ deg iri. Twaliḍ ur nerbiḥ, nkemmel nekkini. Kemmlet kan i wejriḥ, luneɣ deg iri. Luneɣ deg iri. Ubrid ma kem-magreɣ, udem-im ur yettbeddil. Ass-nni faqeɣ, lehna ur ɛad-iɣil. Ubrid ma kem-magreɣ, udem-im ur yettbeddil. Ass-nni faqeɣ, lehna ur ɛad-iɣil. Ass-a nekk ḥusseɣ, tayri-nnek d igellil. Win isawalen. نستقبل اتصال فاطمة من عين بسام. مساء الخير فاطمة، مرحبا بك. Azul fell-am, amek tettiliḍ, labas? لاباس عليك، الله يبارك، الحمد لله. اش راكي فاطمة؟ والله نقول ألو؟ أنا نسمع فيك، نقول لك مساء الخير للضيف اللي راه معاك، ونقول له، أولا نقول لك ليلة سعاد ومولود كريم إن شاء الله ليك وللعائلة الكريمة. شكرا. وأهلا بالضيف تاعنا، نقولوا مولود كريم ليه وللعائلة الكريمة، ومساء الخير لأمة الإذاعة الشرقية ومستمعينا، إن شاء الله كاع يكونوا بخير. شكرا لك فاطمة، مولود مبارك لك كذلك ولكل ناس عين بسام. شكرا، شكرا أختي سعاد، شكرا. الله يسلمك. سعاد، سعاد، نجاة، عطلة سعيدة، إن شاء الله تعديها بالصحة إن شاء الله. الله يسلمك، شكرا لك فاطمة على الاتصال والمشاركة معنا. نعم. السؤال الأول، وعندي زوج أسئلة. السؤال الأول، هو كان في الكلام تاعو قال بلي كنت نغني الأندلسي في الثمانينات، هل مازال يغني الأندلسي؟ والسؤال الثاني، هل عنده أغاني مسجلة في التلفزيون؟ وشكرا. صحيتي فاطمة على الاتصال. فقط نظن أن الأخت فاطمة ما فهمتناش مليح فيما يخص الأندلسي. فقط الفنان سعيد كيساس اللي جانا من ولاية بومرداس كان درس في واحد الوقت في جمعية ذات طابع أندلسي، لكن ما كملش، يعني ما غناش أندلسي. قالت لك هل عندك أغاني مسجلة في التلفزيون؟ في l'ENTV. في l'ENTV، bien sûr. Deux vidéos. Deux vidéoclips، في مباشر في الحصة الصباحية في 97 و 98. وعندك زوج المسجل هذا des clips. نعم. شكرا لك الفنان سعيد كيساس. نتواصلوا معكم مستمعينا الكرام ونلقاوكم بعد هذا الفاصل. Ubrid ma kem-mmagreɣ, udem-im ur yettbeddil. Ass-nni faqeɣ, lehna ur ɛad d-iɣil. Ubrid ma kem-mmagreɣ, udem-im ur yettbeddil. Ass-nni faqeɣ, lehna ur ɛad d-iɣil. Ass-a nekk ḥusseɣ tayri nekk d igenni. Am win isawalen ad d-ini. Ttwaliɣ ur nerbiḥ, am kemm am nekkini. Lɛeslama-nwen, leḥbab imdukal d ssamɛin i tikkelt nniḍen, Mass Saɛid Kisas, tamdukelt n Ǧat Saɛidanit, tuɣ tannumi sɛin weḥric mu neqqar ma tzemrem ma d-tɛeqlem deg wat ilan ṣṣut-agi, ula d kečč ad k-d-nini tabeɛ did-neɣ, lxaṭer ad k-d-nini ma tɛeqleḍ yiwen gar leṣwat-agi, ad d-nemlil yid-wen gar-aneɣ kra n lweqt. Wi t-ilan ṣṣut-a, ilaq ad tɛeqlem. Ihi, nhegga-yakent-d xemsa les extraits, yal yiwen deg wat ilan, leḥbab imdukal d ssamɛin, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, azen-d-nsel. Ma yella wi tɛeqlem deg-sen, uṭṭun ɣer tilifun, win tessnem, ilem 26 94 14 14. يا مريض، الله يشافيك، الله يشافيك، الله يشافيك، إن شاء الله تبرى من الضرار. سبحان يخفف عليك، يخفف عليك، يخفف عليك، يرحم دوكونك صبار. Ɣas akken ddunit tewɛer, lamana teɣṣeb tikli, win tt-immugren s ubekkaṛ, tameddit ur iɣelli. Ɣas akken ddunit tewɛer, lamana teɣṣeb tikli, win tt-immugren s ubekkaṛ, tameddit ur iɣelli. Ma d win ur d-nerri s lexber, texla teɛmer ur iḥebber, ur s-yenni fell-a d-zzi. Alarmi tedhem tewser, yekkaw uḍar yettru yeqqar, a temẓi-w teqḍeɛ-iyi. Inasen, inasen, inasen akk ayen yellan, inasen d nekk i tt-irḥan. Inasen, inasen, sefhem-asen, sefhem-asen, sefhem-asen akk ayen yellan, inasen d nekk i tt-irḥan. Sefhem-asen, sefhem-asen. Acu yi-d-yeggran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi s tɣuli-m. Acu yi-d-yeggran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi s tɣuli-m. Wis ma d daɛwessu i yellan ɣ lmektub yesferɣ zzman. يا بلاد عبد القادر، يا بلاد عبد القادر. يا البهجة، يا الغنجة، يا البهجة، يا الغنجة. يا جزاير، يا مم العيال. ربي يخلينا إن شاء الله الجزائر بلادنا الحبيبة. A Mass Qisas, tella, kečč tɛeqleḍ yiwen gar leṣwat-agi? Wallah, ar yiwen. Anɛam? Yiwen ur t-id-ɛqileɣ ara, balak ɛeqleɣ-t kan amezwaru-nni, waqila la région-nni, dayen kan. Anɛam, amezwaru d Deḥman Daric, mmi-s n wilaya n Bumerdas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad neṭṭef asiwel n Ṣaliḥa, lɛeslama. Ṣaliḥa. Azul d lḥaǧ Masaɛad. Allah yesselmek, rrbeḥ tafeḍ. Amek telliḍ a Ṣaliḥa? Labas, lḥemdullah, ṣṣwab fell-am a Masaɛad, kemmi labas? Labas a weltma, lḥemdullah. Aseggas ameggaz. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ula i kemmini, ncallah. Yella d acu tebɣiḍ ad s-d-tiniḍ i ucennay i d-newwi, ɛeǧbent-am tezlatin-is? Labas, lɛar, ncallah, mliḥ, mliḥ. Ncallah, afud igerrzen, ncallah, ad irum akteṛ. Nɛam kan a Saɛd, aḥemmam amezwaru, mačči d Murad? Anɛam? Nɛam, aḥemmam amezwaru, mačči d Murad? Murad. Ala, Ṣaliḥa, mačči d Murad. Yewwet-ikem wugur, amek i teqqar Naǧat? Mačči d Murad wagi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ṣaliḥa. Allah yesselmek a weltma, tanemmirt-inem d tameqqrant. Ihi nesla-d i xemsa les extraits n yifennanen yemxalafen i d-tefren akka temdakelt-nneɣ Naǧat, i wakken ad ten-tɛeqlem daymen ar wuṭṭun-nneɣ ilem 26 94 14 14. Qbel kan ddqayeq-agi tineggura n tedwilt, akken nesteqsi a Mass Saɛid ɣef les projets tesɛiḍ ussan-agi. Aql-i netthegga deg le groupe-inu akka, les deux albums, les trois albums, akka, xedmeɣ akka un répertoire akka, ttqeṣṣireɣ akka deg tmeɣriwin. C'est déjà le 26 aya, ass n ssebt. Deg lehna. Deg la Maison de la Culture, din di Bumerdas, ɛeggaḍ dinna. U mazal, tura, parce que nniɣ-am xas mi d-uɣaleɣ lmusiqa, ça fait 6 mois tura j'ai repris akka aya. Tura ilaq ad ẓreɣ les maisons de la culture, akk, pour les contacts, akka. Mi aṭas agi tḥebseḍ ccna, leqdic-agi n ccna aṭas, mbeɛd mi d-uɣaleḍ 6 mois-agi, ça veut dire ilaq ad twaliḍ keččini ad txedmeḍ akkagi wakken ad d-tesbegneḍ le produit-inek, ncallah i yimezdaɣ n Ddabeɣ Unidin. Tura stufaɣ, parce que nniɣ-am ça m'a gêné, lxedma, d ṣṣeḥ. Lmusiqa, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akka la musique. Alors tura je suis libre, tura zemreɣ. Stufaɣ, stufaɣ. Yelha, bnadem, lmusiqa mačči d lḥaǧa isehlen, ilaq ad as-imudd aṭas n lweqt i wakken ad yili, ncallah, uxeddim-is d ayen i izaden, d ayen i d-yufraren, d ayen yeqqimen, axaṭer aṭas i d-yessufuɣen, amedya kan, tazlit, par exemple, ass-agi ad tuɣal musnawet, lɣaci akk ad tt-ḥemmlen, nernu 1 mois, 2 mois maximum, ad uɣalen lɣaci ad tt-ttun. Mačči d axeddim ay yeqqimen, ad d-fkeɣ l'exemple am ifennanen-nneɣ n zik-nni, axeddim-nsen ɛettben fell-as, mazal ar tura ɣas mmuten lesnin iɛeddan, mazal ar tura nḥemmel ccna-nsen, mazal ar tura nḥemmel ad sen-nesmuzget. D tidet, lmusiqa ilaq ad s-tefk azal-is, ad s-tefk lqima-s akken i tella, neɣ on n'est plus le temps n bricolage tura. Anɛam. Ilaq, ihi, leḥbab, imdukal d ssamɛin. Amek i d-tenniḍ akkagi, daymen afennan ad yexdem ar zdat, ad d-fkeɣ kan amedya, ccna n Crif Xeddam, fell-as yeɛfu yerḥem, d tizlatin yelhan s waṭas, imi ass n larebɛa ad yessiweḍ aseggas mi yemmut, imi ɣ-yeǧǧa ufennan-agi ameqqran. Yelha kan ad d-nesmekti daɣen, am keččini, a Mass Saɛid Kisas, aql-ak-id tɛerḍeḍ ad d-tawiḍ amaynut i lmusiqa taqbaylit. Ad d-tkecmeḍ ɣur-s rock, ad d-tkecmeḍ ɣur-s amaynut. Akka i yella Crif Xeddam, ula d netta asmi yebda, yeɣra lmusiqa deg Fransa, yeɣra lmusiqa, ula d netta yeɛreḍ ad d-yessekcem lmusiqa tajdidt i ccna n teqbaylit. Atan tura yemmut fell-as aseggas. Ẓriɣ akka 10 snin, neɣ 20 sna, neɣ 30 sna ar zdat, mazal lɣaci ad d-ttmektayen Crif Xeddam, lxaṭer yewwi-d ajdid i ccna n teqbaylit. Yewwi-d ajdid, yexdem aṭas, aṭas, aṭas ifennanen akka ixedmen akka i tizlit akka n tmaziɣt akka, aṭas i ixedmen. Tura akka menniɣ, ilaq lɛebd ad yexdem, ilaq lmusiqa. Lmusiqa ma tḥemmleḍ, ad kem-tḥemmel. D ṣṣeḥ. Ma tmuddeḍ-as, ad k-tmudd. D lmusiqa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, awal-ik n taggara, Mass Saɛid Kisas. Awal n taggara, wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tedwilt-agi i txedmem, tgerrez, tgerrez s waṭas. Déjà nwiɣ ara akka, finalement, tgerrez s waṭas akka. Allah yesselmek. Wen-iniɣ tanemmirt akk, ad teslim akk s warraw n Tubiret. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar asen-iniɣ tanemmirt taggara-ya, qedcen aṭas, aṭas f tmaziɣt, f yidles akk, qedcen aṭas, wen-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Tanemmirt i kečč mi d-tusiḍ daɣen. Tanemmirt akk Imaziɣen anda ma llan, dagi neɣ di berra. Tanemmirt-inek d tameqqrant a Mass Saɛid Kisas, acennay i ɣ-d-yusan deg lwilaya n Bumerdas. Ar taggara kan, ad s-iniɣ tanemmirt i Rabaḥ i d-yellan ar tmacinin. Samir yefka-yaɣ-d afus n lemɛawna ar usufeɣ d ucebbeḥ n wahil. Tanemmirt daɣen i umeddakel-nneɣ Zahir i ɣ-d-iɛawen seg yinegfran n tezlatin-agi. Tella-d i lmend-nwen s asawaḍ Suɛad Gasi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar tufat.